Bütün en kendi karakterler bit. Hige ege biri belki nisi teata harıtın kırağıt. Bu oların da kurduğu kerengar kereye getin tuğunan kepsete bit. Hige ağız epir gülü dil bit kebinen WhatsApp nümer bitin sana tabın. Ağız 9-14, 2-19, 12-12. Anon bu nümerge bayağıt interhergir ıytaktar gütün berengit. Hige epir bitiger kıttığın den ıngırabın. Антан биһиңи бүгүнге берибит манайгы манла хаҗтын кытарыгыны билеңнәр бин беге ылжып атта беге берибит егер өрү ылжыттыр стилист уйлу хаюрак тага та Есе Васильева Есе текнинен текнинен бүгүн булагана бу 4 дин 5 кенне мода дин тема азыр кепти Тэб хаста билеңнәр бу 4 дин 5 кенне мода дин ол битер кайда оны тын мода ма сахнан арыксарды Ото мода арыксабат стилеме Өсө наоборотун 4-дөн 5 кенеттен же хаңа арылдар деп күрдүк. Караңар бут оттон уже оголоро улаатаннар, бетин кеммен токпун, кайдакпын тугу бүлүбүнден уже бартын билер болан 4-дөн 5 кенеттен же хаама үчүк хаама кем. Бу ортодо дуга жактар болан келбетинен эбестен бу жактар керетин бартын көрдөрөр, ылынар, билинер беремете. Олону коттары хоктак битчаныбын. Тайтакына хороктор че уже Бирем бит аста бахлак мантаналаттан тука келген их бити, канна бар их бити, кими ха келген их бити, кыз төк бүтү диханлар. Ота кими хада болбатак баягар баян жоңор тулалы рейкегер, хим бир көрүнө кереник кепси хеджер тас көрүнгөнөн даганы кереник кептир. Иннеке олоккун оннугун бир ухадан бери кында жаап деп көрдүк. Жактар ологан. Жана жүгөнтөн бу бүгүн бегага ханык ток образдары билгендер яка. Аха. Беге бола бүгүн олуген 6-10 хастах Альбина ден Чөйбай кере аңарынын ырды. Аны кене ыңырыкка бу кене таңастыра. Аны кенттен айтып бун барабын. Аха. Альбина Буркинаны көрсөкка беге бүгүнү берибит ылжыта. Альбина өтө күнүнөн өтө күнүнөн. Аха. Жана жүгөндөн отан таңны бит, таңны бит аны деп хаста дисе. Билегендер якка микрофонны якка бере бит. Альбина, басча бастан туран эти уже эттим, алтын хаста акынды. Онны боллагына бу бен гардеробкадан мен уже эрдеттен көрбөтөм. Бу хырдык үчө байымандык. Бәгәр бастар, этергадылы весна деп күрдү психотипта болангын. Наа өңүн туу бастарын уже бартын белер эбиккенде. Бу кантан эхе бары? Мин 30 жасыл бейм жақтар кереңардарға аналлах мағағын нағатим. Бұлығын қайдары бейм опытым де қайып, арас қылор фигуралақ жүннұры таңынырды дағамынде. Арас астақтары. Оны ұты беймеме тұғы моданы нағындері ергейбін стилі ме. Оны ұтын бейм психотипін біле бейм бейм тухпун фигура бен билебин да аха оле хин ута хадарайник очогона эн бейен бу хин өр боллага ди хасу отутча хыл отутча хылы быха хака херегер даже моданы биле көрдөр даган деп та агаланган ол оннук агаларгар эн кайдак тухча ана чыгыны туга халлак буна тыга бары деген жана чыгыны отун постоянно моданы көрөбүн болади ону бии кулур кыргытыр бутер тух септеген талар талабын хороктор мияха эрдеттен заказ тыйлар хулар хайдах мияха таңас басыйга юны көрөн агалар дин. Олеген аха олеген кадар атын хөбляна тыйлар этим. Мигин даганы ота элбакке билер болу мен клиенттер. Аха. Ота бу кулабыр бу мандык таңастары баягар ыларгар туунан кеттер ачыгыны. Тоок принциптарда хеген. Урут просто тагатылар боллах пыны билген бебелерге бир сыгыр таңастары көрдөнө бин. Кулор бир бири бирин дополняйдыр курдук. Кулор бу Тиргизстан кытта эти кулор бит шай кетек бин хөп. Бу болгана кулор бир кожа деп атта. Аны биле хаста караңгар дегенен кожа ари кадар агрессивный эрки тун орду гардеробугар бар дечилер ди. Онен бартын чөйбө айтык куттама деп экенди. Куттамаппын мен бу бүрүкени турсеттен хүрбе кыланар айтып жаратылысптын модада аха модада азбытын кенниттен уурун турбуту мынтын эмеэти аңа мода болбутур хустантурсеттен кулу бирак мен көрөр билен бу альбина кулу бирак эте такие маны тенденция булга де ол оннук оннук жаныбын аха бу кулу бир из турук онна мода онна стиль саха хох
البينا بدين قيدق بقر خنق بقر ما خنق كيتة دعنة تقول بردن بدي كتير هبة دكتور غالبا أنا كني كهيب بيتنا ليشنس بيتنا وينون نادا جيب كردو هه أولهم بقولنا من بيجون كني أخي مي بدي كلات دعنة ببصر ببصر جن ترجم بعدك بدي أغلطات أنا بقولنا بدي جن البينا إتقبت وأنا كتان كردو البينا وتتان نمرن بيها خا تمنى كريتش لبتيجر كردريوغا هرداغ تشغيديك جانا بلين البينانا بحاست برانغن كتين اتاريقا وانا بلين بولا داغنين ريخ بيت كرياتشو دا بيتتن بيهيجي أبيل بيتيجار كتيه قدين سيب أغس طوص وانتو تيكي هتون طوص يربك كيال توني كيال وان بنيام لغا بيهاجا دا مين تريه جير خويدر قدين ايتاقدنا ويوقا يرخ تيغا ستليس تيسي واسيلي واه هرداغ تشغيديك هي خاغا توسي بما بيريغا ونطن قريدو ولغا ديم Оны те эсбири этихпин багарабын эти магынга кидде дагыны тугу бардын ылын хөп жетимже биле хаста караңар гынын баран хамай бу современный хы тугу украшениялар аксессуардар киргетелер хөп улын бүгүн мен болгана бу холобур бу маннык шоппер агылды мен тек каллаганы тутан көрдөрүүгө бу холобур эдерде ки тутун хөп онтан хаста ки туттагына өсө жөйдүк көстөр той такына эдерде ки барда кыргы байдык көстөр эдерде ки барда биле барсы мода деп курдук хөп онтан болгана бу аныгылы багайы үчө байы бу олокка эппеттир ханга аксессуардыры туттактарына хастагы жондор уже биле Беге бу олоққа бар бит, беге опып бит әлбәк, бір сір бит, берер бит әлбәк, тен біре хитерен берелер деп көрдік әп. Ол ең олоқ құттанмақ кәрі, анығылы моданы, анығылы аксессуардыр кәтен ехтерін нада. Құлы бұр үсті бұ бүгін әне әлбейін абыдығар маннық туға қалым украшениялары, отын арағын. Бұ маннық құлы бұр әнекәті. Бұл қалды бұл болағына жабаққа көрдік, бұл бейеқа тұқ бұд бар хоқ моделлер бұд, әдер күз бұд оңырыр. Сардана Алексеева кені бұл ұтырақалары ме бағалдар. Оны болағына біреген Альбина кәлілігіне бұл маңық украшайыне ұлым, ұлырыстым. Той таққына бұл үңмітігір басы дегені атып. Күрдіктаны де жөрелей ұғысы. Жөрелей, онына Альбина әмеев сетатипы ғар, тұғығар, бәдін қараған өңгі әреген. Күрәрірі қараған бұр оғымын мандық өңінақ. Жәрі, Альбина Тағыстаны көрек бұд. Ото қолыбыр білген күхін, осына кәмінерінен кейі өмеетін білден тұрар таңыз бұдылар ер, өңімі жүйімет олар ерде. Күхін кейі ұрды қайдақ өңінеуге дектеғі. Әбітер емеде дұғам сөбілер өңінерінен дейінді. Әбітер күхін қайдар мәнің атмосферінен лоқтауын, бәмейі мәнің шы бәдің, нүшкәдер бақы ойытайын бәдің. Қандық баға, қандық бағар өңі кәтек қағып, тұй таққына ұты өте біле күхін ұйытнай дейтінде бәйен, ол ұнық бұғда жау бүгінгі қолабыр құмыққа бұд, түмніттен құттанмад, оны ме ұйытнай, тактилінай, кейеқа барда ұнық құмнатан берер деп күрдік. Асып береге ме күхіні өңнер тұстарынан көпсе піппет, онына ме бұқар өңін, маған өңі деп күрдік. Бұл ме бүгін маған болан кәрін тұра бұд, но маған мен қаған бар болуқпын сөп. Хасты болуқпын хөп, айында болуқпын хөп деп күрдік, тәй тақына бәм хөбілебін ойына бұн, онына тұңқына бұн деп күрдік. Сөп, нәкші көтті бейге модель бұд Альбина Буркина бәлем болла. Бәлем болла, жек өрсі оғын. Альбина Буркина, жәрі. Хөп, жүбәді. Деловой хоғыз стилді. Құлыбашқа, бүрге деп. Деловой сәвременіне деп күрдік. Онына боланы манда жа бейге Альбина бұтын кергетін керен бара бұсып. Отчығына көрәрі бұ бұтты де оларыян керен бар еғата. Альбина бұтын ман тұттыран Нәне бітінен тұруққа, мантықы бұтын манан байын кәрбет, ровны баттағын өңі, қараған өңі, бұл украшайын өтір бәрдігір, оғандық көніққа бұт-бұт. Украшайын өтігір өпті бәр көрдік, маңды қайда, аға, әп, оны өсі ұтарқалан берек бітін сөп. Отчығына бүйі күннәғі образ бұт, ұжы тұпсан керім барар, оларыен керім барар, оны біле дополняй дыр деп көрдік. Құлабыр бұндық ұтарқабытын кәдем бәкі айық бітін сөп. Оны әппетім де Альбина бәйті біле ұрқыттан мода ны үшөйдік білер, стилден тұғын білер, бәйті қақай рәгер стилі олықтуы жар, кәрі аңар болан біле қайыр деп көрдік.
هاتوی بوله دی بوله آخ اتو خب بیدی که هیچ کرانگار کرای مقبر بوله تا من نکرو باشکه بریوکه دی من نک اکسسوار دارن تولران بیرقه اکسسوار دارن تولران بیرقه کنن که بعد می قلبر آنگلی باید شغل اول شهیده می بله کیرگتر دی بکردو کنینی البینه کردیم من خامن کرد ریخونت به پودیم متنن هاتوی دی کردیم بوده ابی بود ارخ اکسسوار کیرگتر بی البغولر ترند تن تبصران کیرکتن بیرد. خلبور بو استانه بول باتانه بعدین گردروب تن بو خلبور کوچه نیه استانه کته یشه بعد کرسته داره دخنه اکراشینی بود بله کنر هب. آنو بو کوچه نیه استانه گر یشه ابی بو بله منک کردیگان میام خیلی تن بودم بعد میام بو کردیگان مدت کوچه نیه استافکلر تاخ بولن یشه بعد کرسته تو بو میام بله کوچه نیه تنها کته خیه. Он на Альбина вяете были драматичный тип красоты дем болар, хэ? Олгин вятин чё вятик билер болам, холобур буке хэнги танга. А мне манек ухуну юбка, он на бу ахагас топ кыл, он на хара хамай били күстэх сочетание болар ди, он на кынар болан бу вятин билер болан. Тун чё вятик тан, чё вя гардероб так? Ага, бартыгар вятикар вятин билер, вятин тунан альбага кетсир. آها خلبرا بو آلبینا چونم تو خبیت کنی خامه نک نس موتور نستیم باری بتو آها تو نبیت تو نیت خرا بو سب آلبینا چه این آن اینکه تریک استیا که آها به نمیم من چه بعد خلبرا چوستی دوره بکنی تنها زبان ولانه ای خب خیلی دکل بده خیلی خنده یورم بیتند دو به مدتی تریلگیگند دو سعیران کردن ابتدا الله اسیس کتیم بیاد من یک اینگونه جریلیگین باردو بیاگر تیپیم کردو کلا تنها هنچرک تناسی صد جور پلیم جی. اولی هنیل بخته اتی خلور بلیم پینتریسین کربین استیلیستر کربین. اونا پلینا نویبا تو اسکوله تریوره نه چبن. اسکوله کراساتی جنسی نستی دیم به هسل بینچرک تنابن. اونو تن تو ختیقه خلور هست تخبلن دانه کجاسکی کردو تن نه تخنیم بود با تخبلادی من خلور بیبر توخ بسرم بیله بین بیم آها بیم فیگورو بیم بیله بین اولی هنوتن تن نبود آها اونا تن استرکون من خدرا کهی تنها سبب کهی استرکون بیرد یه چیز دی اولی هن کنیتن کرینگن جلوتن کرینگن می بخند ترک تخبتن آنلی اونجوری انتهاران آها نسترایی نبود تنیم یه نهاتو تلوک تخ بروی که کتیم برای خبنشی پیوتر پلاتیلان یخ بنشی آتا به بیرون من نکوبره تو خیلی هناتی. اون شگفت کننده گه مرسر ایمن با اکسسوار کیرگتر دین خلبر اون تو خیلی بود. با سونگه خلبر نه چگونه می خلبر من سونگه لانیم تی. آها دی تو پارچه بد کمامد ما بود برتر من نه بدن جیب. اون ایمن نه چگونه می من. نه همه هنر تکه نس لاست بود. می من خون نخپنونیش. تو الله الله چی یه بیتی. الله این بله بک لبای کننده بر استوی تنها اکسسوار سونگه کیرگل انتظار کنن امی اصلا با اکسسوار نمی هتریت این کارگان است تو پسران بیرد بول دگان است چگه؟ آن دکه بیتی؟ آها کراش تربیت استن در خیلی دانه می بیلگر و مکپلوخ تختر دین ارنیکا و اونا بیتن بیا کراش چقدر تر تیسی بیتن؟ ابو بیه گو آفیس کل دیر جنگا گن تیسی که لند منک تو سب منک کنسلتاسی کرد بیرون سب تو دین نه چجور تو خدا پار بیرون پن نباها آها چه کراش چیو تنانی هتیگید تیسی آتن تانست خدنا ای خدا خسالر ولادی. بله. این افس کلی دیر کجک قاچاق تنها کنده بیانه. بیایی نه حال بخی داغ اگرنشینی لغبسه. بو ارکو ارود بدوتند که بیتر بیتر بیتند که بیت. اول قاچاق بده من نک پتالوک بچه بکرد. داشت تانس خدا که کرانگار افس کلی دیر بالا دانه لغستروگه بالغ داغ اینجین نه حال بخی اگرنشینی بالدار. آنو براتن تلوکت یک کنده یک روزه. بنام برام بده. اولو باس بات تخت تلوکت هم بال بده. دختک. سری دانه. سری دختک. اون نه بده. امیرن نجیب کرد، گلن برای هم بیت داره که تو خانده. اونو که اتصال نبیله خلبرا تو خبلا دی، به همین کاری که در بلاغ بودی بیه تو لابد اندی. آها. من چه باید تو لابد این آلاخ بودن. سرگی هاست که تن نه همین هنچر بلاغ بودن تو تو لابد تن تو بسوی تو بلاغ دی. آتا نو کرد که آلاخ بودن برتن به همین تو مرب تو لیره که بیت نمیه، اولین کخ پرنن خلبر بو البینه ده کخ پرنن اتصال به ها هکه رنجختالرن تنگ.
таннан хеменен каяна калдага же. Хачуге. Ха кер кине ме бу олоқпутун кергеппит бир түйө кихи бит. Булар. А. Жабет. Ха. Аны бу образды мурата эссе тагандырып денда көрдүрөбүт ту. Ага, көрдүрөбүт. Ну бу маны кетен көрөк кара. Ага, маны тутан көрөк кара, кетен көрөк кара. Кол бара бу маннык болара биттенсе. Ага. Ага. Эки украшение бундаганы каябаппыт, ухулбаппыт. Эссе аксессуар ийин. Олар бу боллагана. Олар боллакына хеп мандык чэ бу украшение бут манна уже хок болуктар энеп. Хеп тайлан кай хатта бу пока на тарга бут активне хок себе тайта кабы бэдэ уже токта. Вышып калак кер деген болан хеп. Жа. Бу боллагана ток керегине бун. Олар болан баран. Барастой кер деген ылыман хеп. Барастой коптаны ылыман деп курду. Барастой се шоты ылыма энде курду. Тохара кел шотын хаши я кер бу. Мы сидичка лах пнем бу. Онны деп курду ке. Яхы бу эдер болан бастар онны белән бире нежне чертала хурупка чертала болган хүрәгән бе бу чөбәе тох. Нежне кай деп курдыксе. Онтон болана бу холыбур простой кер деген бу манды келгеле хога болдар уже на хабырсы булат. Ол ген ылар болла катна тогары изим калак тогары бәйде из кохонна уже таңа ыллаккана тога бете үчө байыпсе колор уланы бидде келген жакпын бардым деп курдук ондан тукабын ылыман келди мана уллагана арай балтым зоонан атар кая тук барган хокун бардын кеттинде дир хеп ону эмиске айтык бәм деп бакка халдым ото атыным хока дедим Тогда хана уже атаным мухтаганы. Барта он нуктар деп курдук эле. Ол ген бири алар болан баран харазы үчүгө ыйлык кана деп. Анда кебитти. Аа. Тен ачы деген. Атаным мух деп курдук. Жа. Жаран Сальбина ийин подиум күйтер багыс деме. Таксан каман бу абим бит таңас бүгүн көрдүр жокка. Жа, маны курдук. Тегде ашыды тандан хеменен баран. Аа, канда багар кийек концепт деп курдук те. Манна уже бир кенеттен докторун деген көрсөрүгө болбойт. Атага таңга атагын таңга атын болгон себеп бу харазы капеп боламбыт. Эти туокпу тари ухун болгон себеп ата бир кычатык мындык бирөө кебетин каратык кылгатан бирек патен себеп олын пока ону карбатакка ону те украшентанын ланкастакка бу мындык рубашка онна кардиган канна багар үшөй байтык бирек хоть кафега, хоть ресторанга, хоть театрга деп көрдүм. Антын үлөр диуланы кардиганын үстүн кебисте. Ага. Тачуйдык. Булган деп көрдүк. Ага, чегенди. Ага, онатын тейсе онда сайдалар хлоба эрджону мен мандык эрджон стилин көрөгөн барган бу ден. А, оча эрджондор дегенен бу жактар эле стил тугунан кепсирин көрдүк ти. Гынын баран бияха олук бутун оңорачулар бит эрджондор бу боллактар ди. Кирен таккан кирен баран кендер нар бил. Индике хакаерин хаканоротун жакап индике идеячтер бисеп кинилер каяндаганы андай дуга таккалдарга амбастан такайдактагын культура бутандык таңаскынан көрсөлөрди инде ол кенеттен бирде эңкемген токун берелер хеп олун эржондор бут туспа бәйләр таңаска гардеробка ыңрык шепетине болуктарына да кинилер таңастар бу беге даспех бут деп курдук колбур урудырыстардар бири бәйләрин копио бири хаяватын ден араз даспеги бартын кетер болдактарына бидеген киндер даспектара киндер таңастара болуннады. Ол ону өйдө атактарына уже каннык багар ан арылдан береди хеп. Жа онтон кемелыкка. Жа олок ан дөйдү бай жандырынча Билл Гейтс да болдун эти сук ким бири Марс кимдер. Аха, кини да болдун. Барсой таңастактар же тогары киндер эң жактыра хеп. Ото айта кана киндер уже токторун бартын билеген. Киндер онто да хок байдырын билеген, онто да хок өйдөктөрүн билеген, бу бихи олук бутуп сарагар кендер ыңыры кулахан өңөлөрүн билебит. Ол үчүн кендерге ол уже надо та хок курдуксеп. Онто эн бу ан бастан эген кимде билбетигер келер боллаккана бу таңагын хабын раз атасынан көрсөлөр. Аха, аны эн тускан эби тугары кепсир боллагана жабу интерехине кихи келбеттен болар. Аха. Ол үчүн канна бараргын кайдак погодатын Уанна бәгәр туык бастарын бу әрдәки әрке особи особенно әрке особенно белән нада дигәндәй бу. Аһа. Дән хәчәгә итеп һиге сәп аһа. Альбина хая кайдагай бу манлык бәгән кайда ханалаган манлык тагыстак. Аһа. Дәре микрофонын бере, ха микрофоны хук итте бу дәре дип. Аһа. Сәп дәре. Күннәгә кетәк пин сәп. Аһа. Удобный. Күннәгә кетәк хәбти. Салас колор бу картига.
ونا تايسي بيتن كردو بو ديتالر داغن هاتشوي تو من برستوي بولر دارا ساهر دي خانيتي جيو كردوك جي بو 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 خلا بور اسو بوها ساهر ديتا هاستا كي برستوي بدي كردگانا برستوي تاهان كدانا اسو بوها بدي ساهر انهب تيو كردو سب سب Олуһин оны мен ары чоттук канада, олуһин бири бу бес аспытын таң аспыт тебистен болбатын ден. Бегин нагар эдер болдун. Жек кап. Отчолона эдер болан. Сеп, хачыгай, Альбина бүгүн келен бу жатап, кар подиумга хам кар мактана. Бу тото мени кейме ни хөблеспет анын ха хорсуна биккен анын келен жатап, кар бу көдөр биккер таң асырган көдөр биккер бириге кытып кар мактана. Сефонда тайсе итнэйтэ хумарым дэ буханга юнэр сылга кайда багар өмнөр келехтэре миндер консула дем билебин рахат эмек жок ийнеңнер болода кыргыздык хегатын этер булакка олтунатын билен туры ме итнэри бада бар булага аны же кырдык итнэри бада бар булат че хотор хотор гороскоп эн биле таккарагай ди гынан бара мен онна че гороскоп гороскопунун жаны бен гынан бара эн бу билеген хыл бүтүе бу хыл бүтэрин эрдагана калар хыл бар меген тоо күтөрөдөн кып кырдык таганы хегетен көрөм буланны канада хэм онда мен тоо болопун барабын жегер кеним кайдак болон барабын катчы түгөр кайдак болопун барабын үрөмө түгөр кайдак дуру бөмө түгөр кайдак болуп оголор бун кытасы гыным подругалар бун кытасы гыным деп көрдүксеп ол олокпут сфератын барытын ылан кайыкка тугу багарабын Билек канада, онны онны хөп түбәннәрен таныйк канада. Бутын. Сев, мақтана мен хәчәгә дикелән көсәбекәр бүгенге бери битер гаджетаты Таисе Василий ва Юлха юрақтағы стилис. Оның кенде күрәчәр бит қаянданы бүсі бәрі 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 Сеп, күнде күрәчеләр беге беребитен сагылыбыт. Беге иккис беребит ылжыта. Просковия Айнакентьева, дизайнер, онатын бутуз, бренд тема дегар кепстебит Просковия, тюй күнінен. Нұра болырын. Бәйен әті бұ әйген дизайнер ден білебіт. Оның бағасында бұ әйгеға келін тұхынан қайдық тұқтан сағылан бұдай бәйен ілағынан кем болағыны ол тұхынан бастан бітсейіққа, Мен атын Просковия да білгенер бітелерін көрдік, онына бәм түрдім Нюрба районтын Чукарны әлекті әджіпін, басты қоғымнан тәрі өтім, кәнді біттен бір аттақпын. Басты кейдеуінен бәм инженер болуын, теплогаз снабжение, вентиляция, Красный Аскай қорық көйірім өтім. Тон оны бітерім баран үс ұл үйәе қалымағы өлелі әбітім инженерінің. Ол кенттен ғоп жықыға келін үлі әбітім. ғоп жықыға мен үс ұқасты ғол үлі әбітім. Онтан келін, күрі әдер әрдіқ біттен, мен бәйім естен әмінді. Күрі ұрқаделияны өбілуін ағай. Үлі әлі әдер мен ол подругалар бар ентігі әтшім. Бәйі бәрі жаммар енде өкірді. Онтан қайда қарайым дизайнер осынан ете иденнен барықпын бағар бұты. Иденнен барықпын бағар бұты. Онына бір ол хайын тоқ школы сайсын тұғынан істі бітем. Онның өрінер ғаным бұтын. Екі түйінші уақытты халықтан, оның асқыдылымны кене қабарын өрін бітім Москваға. Өріні хаджамын арас конкурстарға күтті бұтым. Онтан ол өрақ кемегер конкурстар бұстырғар ол Елена Александровна Макашова өле предлагайдауды бұл моды қақама денге. Сразу өрағым пен бітір аттағыны онына өлелекек бітім кенеха. Екі түйінші хүлбе беріп, тіп әчіде хүлбе кейділі кенеха өлелі әбітім. Помощникам дизайнері деу көрді. Ота амбастан хем бері білі. На побегушка хайын көрді жамба дем. Ондыға бастан тұрғарылыр бұлағанды де Оны ғал, мәні ғал, енді, ғанна ғал, мәні ғанна ғал. Оны білбәтті оллағым, ұтай білбәт әйген болағы, е? Туғын алдарын ең білбәтпін. Өрек тен атын, өледен өме атай атын болағы. Аха. Сәбжетті, етіндік ұтай қырық-қыраттан барды ғаланымыда болу арады, де? Аха. Бұ Просковиден бренд кәлейін туғынан кепсіте қумарығын қайда қасылу ғарылын жіп ұмандық таңыз бренді бар болай. Бұны бәйін ақ Келерге аңа әлбәқ, шо осының білі тұқ болу. Бәй-бәйіні күтті ескерсейді деп көрдікті, қайдық тұқ.
بين بغرغن نو قيدق بولرن قيدق قيرغن مي بيل باب بولغن دي وانا بلي بولش توخ سما уверенность ту сама короче тени курдык болган ролу ойнор колобра бренд боларга эн баган продвигать дактак болган ди кеги бүгүтүнан ол бәңүлөлөргө эн токторго нигин более сама уверенне болган надо болата бәңүлөлөргө да аны те сама сэннес крогос болган уже камсырга гархан аны Нагаер калеблескандым. Өрбагайча дом модуле лабитип, өлеле хиджем багарар этим. Амаран хим бир личный бренд хамсатарга элбек качы надо, вложение надо. Үле надо деп курдук. И онда быйыл жа, жа каян эрем, хамсанын эрем. Онда бу воскресенияга аңа бастыкы упакагым болор. Жа юриле, долбутулах, бир деген болар турар эбетти. Болар турар, аха. Ага, бу көрдүбөт таңастырган үрдө ачыга өтөн кейгирдик бу карага биле кайхый көрөр таңастырын тигер оңорор экен ди. Ата бу Жукускайга дизайнер бу этан таксырга осынан төһө билеген күрүстө айына конкуренция кенден кайдагай. Атын конкуренция, ата го конкуренция ден атын кас дизайнер одежда деген бир творческая личность болду да. Касби дигит уратып айта болот. Касби, ага, касби дизайнер байты, тунан көрүлөк, тунан идеялар болду да. Ал ген ол кенер кытта конкуренциялык хатыр мянавар сыга деген. Тоо така касби. Этинде эн бен аудиторияга нер болам болот. Ача бу тей, тей кылар бу тун кең эге болот такти. Ал бир элбах дизайнер элбахтар эме. Элбахтар, ошо бай дизайнерлер баалдар. Аны бары бай бадын кытта билсегет. Билсегет, ага. Тан мен сүбеле хенданы канны кери дүгенге ди болуктак аха сепаттан бу коллекциялар кенти көрдү мен ордук коллекциялар кер бу токол ораганы мен айтак бу бир мен концепциялар болуктак ти арада аха аны бир концепциялар болукта но амарам мен бола биле более те японская дизайнердардан астанамына айбая билүүбүн онун калыбыра ол макашовага үлөлү хыртактыны даганы кине отой эти направленияга барарга мийген чочуй дага де амбастак үлөм мени барда приталинай чакыр приталинай мен билүүбүн чөчөн бир талиялак болуктак болду де андыке аха андык Омаран онна мен биле более свободно биле кехик таңга кетем баран кайдагары биле дискомфортно ба таңастар баалар бита вечерга кетаган онна дискомфортно чувствуй да жан дибе Аллах биле хай бул эге тутар эген болон тип тен свободно кен жак калама кен он то дискомфортно хылтанын баган уверенне хоктук чувствуй да кирем баран болла ди ол ген ну как бы ондук болбатын тугар кайдагары кыргыбай но комфортно болорун курдук Ага, ол самый тен сүрүн түгүн буллады. Онны болгон тон уран буллады. Ага. Ата холбар бу саха жөнөгөр бие кага. Ордук кайдак таңас ту мандык стиль мода ту барсар ду дегенигине мандык бие бебит эми уратып ай доктор тосен эми мандык омук бетен кирсе битти. Онда же эбетер ол кача хокту холбар. Кеме ха бар, кайдак бар ден. Ага, хой мен ол туура национальный тугунан каяп. Именно хакаларга мандык мен караманды те каябатты. Ага. Себатын Жукускай жана төһөбөйдин бу аунатын осыдан Жукускайда бол бака сахасырын бу биге сахасырын токтура бейлерин бу таңас нүгө төһө көрдүрөлөрү. Бу мандан көрүн кайдагы. Тэ стилендери. Тэ Жукускай лан көрө хажу кусу корлук токтура. Тэ стилендери дек. А мен кырдык пене вообще кас иккис кихи стилине курдук. Онна өксөлөргө барларга арголору вкус тактары. Тэгэде бир стойдук таңна жаптыр, нен со вкусом таңналар. Ол саада такамны кама жан кырдык. Или манды жёсткий стильный меджендер баллар, я хатим бир карон. Ба аган хер кырм кыргыттар, олтар бар болдор, особенно молодёжка нергел бахтерди. А то хлобырды эдер чүтү көрөр боллакка, үксөн ите Азия ген дойдулардан бу келеңге кемге эгер келле балакчы, Кореядар, Кореядар, Япония, Корея, Япония ордук дойдулардан. Келер на стильнедер же хлобыр Азия дойдулары аны уланы. Эдер аганы кийинен өдөңгө драманы дөңгө бу эдер чаттар билеңге чат ордук итине батыхан кадыра таңдар болду деген көрөбүн демин. Орус тине хоого деди кайып чыгылбыра. Тогонсулар кеники бар деди ма деп көрдүк. Хоого бияга хоого деди.
هيغا هو طب كلمه بريا ما خلورا ول بيس التها تو مسك بيس سو مسك غلر دومج انتن ول كلم بران كردقني ايمن منك ستيلني ون مودنا جنر особенно молодежь эти тюрель бьютера бьютера ну корон даже минус бьянга шебатик там нагадер было ларди минус бьянга модно идти к там на рыхам ларди ну ке оно ах свакка деви курдук бьюге себе бачи там не к нагну иду галор жаннер се а вот я ну модно к тут то баты хавит яка тогастах по а он это тохтен холобра эн тангаскар ордук манда классическая хост кайсканту тоганда эвтер олох классический даны манды сынады кете койпты уны бу тарас раз өттүн көрөн балакты эти билин бу хаттардан көрдүм атан хим бир классика нады болду ди классика ханданы өлө ноктон бер бап болду мамарам мен ардер классиканы бортулугуне ламай кырты гачатан беребинди отоп ат себе аманды колордан беребин уаден барарын арын хаста жонго тиганда мурон эбитер маны сахадан көрөгөндү окут кенеге тек көрөп жердин кенеге тек көрөп ату биһардан үһә маны ардер биһардан үһә стилин бажандар балдар ди модана интерьер гирин жанрондуктар да кетектерин һөп токта деп бин атак онның интерьерге вәки әйдәбәте була диһаны Бу бихи гаджипты исе билин ай хүбелән бар деде бастык гаджипт көрдүндө кини сүдән көрбәдин кини улана ха кинлим бу төрдүн бескен неден төрдүн бескен мода ден темага кепсетти бит аны бу же жактары кихи төрдүн бескен оттон кайда бедин бу таннан мен хаджарын он хадис стилне болуктан шүбәдигеме хүбелән көрдүрөн берде аны та тохтен болла модага таннарга качык хохтен А, сеп-сеп. Онта же бутан астырган аяргар, аха, ИЕИ-ни хантан лаган, ИЕИ хайдах калярей? А, ИЕИ, меха в основном, дох. Мин, биле, урку турпуна инженер болам, де, улихим бардан хайдагар, технической өттінен көрон. Оно, тыкайны, ламан, он юрбун хабилю юн халбара. Тугара, хайдара форманан урухун бағараган, оно, қандық тыкайн басырын, басыватый, нейін көрон баранган, именно онон оннан тахараган деп курдук. Мага больше онню курдук. Онню курдук. Тугара курдахна оңрон онны ого үйрер бита. Онны курдук үйрават. Антон хатам батат кыгырман брайан деп курдук. Атан тасай кеттен ден айылғы орулы онен хөбе болу айылғаттан. Айылға жүйіндері, жүйіндері күйін, тақсынер күйін, маңдық өңінер жүрейлері де, ейі беретшілер дегер құлыбыра. Айылға бәді өңін хәчу кеттің маңдық мен тоқтен білетен көрбітім. Айылға өңін хәчу де бәді жүрелері бітсіп. Оны құлыбыра ол жүрелерін көрім бұрын кейі бәдін, бұл маңдық тек раскаға керер болаға, де макияж түбе керер болаға. Бұл маңдық тенері кеге кол бон түбе битти деген мен кайдыр мындык оны кана келип деп мен хабитте ха чөй мен розовай оны кадар хайдыгы өңнөр мен киренерер каллаңы таксы уттара бу мандык өңгө кеге таңагыр эме туттун түбе битти күнне атаңызга электраска кайынды оны мандык мандык тыш кым деп мен хабар күлүм курдук эп оны ата хи хаатын тем более болу деп не тугадар булак кана о жигнан оны комарам мен болганына тие ярка өңнөр пока келерде ака хаджын тоой така ну Хеп тахтык тоо ханада болла дисене пока куттанаван ти яркы өңдүртүн. Олеген. Больше караны либо маганы либо серые бир однотонна өңүнөн жөлүп. Онна форманы көтөрүлө харга именно бир однотонна ордугуча либо сардыганы. Атан яха именно биле инженер чахым ба анмынык. Бәм кырадан кыр дигнен тоқ болгума архитектор болгума арадым ха строить что-то индеви курду
оно табыл батақ болады, архитектор бол батақ болам де. Олехим битегер бәбин, ол таңас архитекторын көрді көңірін тағырдағым де. Олехим мүннік ол. Тегейті мені бірді сложынай, или конструкцията мен сложынай. Холыбыра көрәт тағаны кейкен үйде оғын өп. Ардер бәм бұқылын ұлым. Оты тек таңастың неге лауын дейбітін әме үрді ұрында, чүгейп тойдаққаны білі тоқ бұлай. Таңас арасынас материалылақ оны мәні кетчу сүдавада болу құлып, бірде текстуратын. Олен ол оны бұ таңас бұл басыға, бұ тоқ бұл материал басыға деген етіндік. Етін әме мәні кей хатаба болуқтақ, әте бейаттыр мұны келер болуға дезінде. Чүсті ба таңасқа, таңағы білей, тұтан қара қабан көрін оңғыру бұманна басы, бұманна басы ба дейреме тұспат алан. Дек қанады, мен қолабыраны көйін бағым сұмады. Сөп, аға, ұнытым бұл бәйе бренд деген әчет, бұл тұз бренд деген керер болаққа. Бәйе бренд кені қолабырам. Тоға бұғы ұсынан сыналақ болар, екеге оны бұ тұз брендеңе білеген, тұз бренден білеген хасайында де, үгіспіт таған үгіс кеге бұл өгірттен ағалан, артыс болдың, бұ дизайнердер, құдуынтер болдың бірі бәйелерін маңдық түгінен әрек өрдірер, қайыр тұз брендерін білер әлілер де. Білеңгі яғап, маңнан бәйін тұз көрі үйін Атының аттарын түкілді ғатауды мә тоқты кейірбәді ғай. Олеген әші бұрыс көй, бәм апына қалын дем болды. Антын тұғы ғын алақ болыры ден. Әтіне ән қолыбыра абычынай футболқының ұрбап болыған де. Абычынай футболқ құрық дизайнердер қайылдар де абычынай футболқын ұлым бұра нұрғид болар, елі түгірі әбән ған олардан берелер де. Ән қаспелді таңасқа Білі дұғағыттан час ұғым бері аң бұла. Ән қаспелден ұран тағарар таңығын әнеғі оғы күрдік болыр болады. Олхен ғын аланар деген өн. Толхен ғын аланар, онына бәйін әме ол дұғағыттан 43 час дейшкен қайдар әтіпчіке берекін бағыр баққын болады. Оны масс-маркет бұдақ бол, бір футболқының ұрын баран, 2-3-4 партияны ұштан бұйдан тағарағын бұдақ бол. Ән максимум ол плакеттен 200 кеге қоңырын береңде. Онына бетті онына ол, аңды үйдірдіңінен ол үсірі кеге қағыджы деген платиян. Ол ең ғаналанар, еменні дизайнер кені эксклюзивнай болыр болады. Әндеке, тұқ бар тұханағын дұғаған егін бар тұғырын тұрын оңар бүтін білден тұрар әрті? Қандары ұтағын ақ болу, қандары құмай ағын ақ болу, қандары үйірілі ақ болу. Еменні ол платия тақыра, әне қабағар тұғынан история болыр. Қатыстақ құрлық энергия бұрыр болуы де? Әнірі көрті құйды құн әп, әнірі көр бұру болан көрі құн әп, түгір ғатыны ғоға, қайы ғоға, аны атын материалтының бұру болан тағарыға, ол бұрты ұрысқот болады. Ұрысқот бір еме, нербе, ине бұрты. Ол ең ұндық болыр. Сөп, ұнтым бұ әме әң күрдік бағар бәлерін, соларын тілінен, әме бұ дизайнері кетет керем бағарар барығымды хастақ болуын, оларға түгі хүбелі әнетен әйтей? Тұқтан ғамай ғаламын құттаны қоққанады деген өгін. Құттаны қоққанады, онына әлбәғі үлілі қанады, үлілі қанады, қамсаны қанады. Егін бір, мен көрді құй дизайнер, ғалбәғі үлілі қанады, түйінері күністер үлілі қанады, түйінері күністер түкіді қанады. Ол тағынан ән финансовай өттіне мен өтік күйді құнады, қолыр ол тұқан қалантын түйен кәлбәп болына тұлығы құнады, ол тұлығар көріме ресурсы бұға бары. Онына өті ол әбіруді бәне қарыме, оның ұқманық мен қатшым өпіңен бір, қанна да бір бүтін еңен бір қатшыны қайдақ болыр күнті күйді құнады олағы. Өкөнері дизайнер бәнерден бірін олар баққағын. Олхен ол ғаңа ғалатшыларға параллельно эти как вести бизнес мен де ол бәке семинарды реңінер балдар де. Ондықтарға мен ең жаңағалы қанады деген өн. Параллельно оныңға мен білікті. Онына құттамаққа емені бастан қайырға тұғығыр қаныды. Біле, меген кеге де оға, жоны де оға ден. Қолыбыра құттанаған. Тұғарың ұрығын. Онына ондықтарға құттанаған. Олеген отайда кассының кәуе қан
أنا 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 Беребиден салхыбыт, Хюсгаджыппыт студияны мұны кейді. Люция Игнатьева бүгіні беребіт ғалжыда, керен ардар клубтарын түріттәтші. Люция, түй күнінен. Түй күнінен. Кере аңардар клубтары ден бұ тұгой қайдақ бар болла бағасын білендеренен кепсе? Керен ардар клубтары ден мен ұлхан мечтамет. Сәп, мен керен ардары түмәрбейін, көрсіхен ұрар бұ нұртық әбілігін. Онна бұ сыл ұстада оңырға тауытым, тәрге тауытым, қастады табылу адаға. Оны бұ наға жөйдік, бұ екен неделі аныра түгер, аңа астым. Наға жөй күргіттер кейірділер, наға жөй клуб болып, мечтауын толырын наға еремін дек бұдысып. Маңы тоғы наға дейік, әрің әдір клубтар ерін бұл? Смыслы ден, мен мейсиям хәп. Керен ардарға нағы жөй пространство ұңырғын барығын, сайдаларғыр, білселдерігер, ділі апшене, ділі развитие дек қағып, онына бәбәвдің поддержкалы бұд. Кәсіті бұд, поддержкалы бұд, қас неделі ай көрсе бұд. Арас темаға көрсе болар. Сағана деген қайдақтақ түмін тиек пен сөп тоқылы бұрғы клубқа қайдақ кекерен сөбейден? Правил нет, тивин хэ. Сюрбет хастах кыргыттар баалар, төрдүн тен такса дагыны бар, по-разному. Онна бары начай общий язык болан кастевит көрсөбүт. Эки рехатын сөп, конечно. Тебет антын, начай, бу... Тоқ сайлақ осы ән бөтерілінде жән қолып жүрсі, наға жөйде кепсе тәбіт қайып дейін дейін наға жөйде, оны сөрін бұл әге беріқтіға әтір бұл қатын месседжден бар дейін қолып білің ұяға басыл деп күлікте. Ол клубының бұл туғай таға тоқ түрін сайлғыт хорып күттігі қолып бұл клубы тәрейін, оны де естеқпымары. Эксперт кыргыттар баалар, оны ол наға жүй, оны маңын оралар, оны хатан көдір бәттір жаңға. Социалі сетімдері көдір үхтерін бағаралар, оны тұғыры тұқтыдыр. Оны мен оны кыргыттары поддержкалық бұн бағарам, кенлерге маңын наға жүй аудитория пространства берек бұн бағарауын, оны екес көрің бар. Ол сайдықтарын бағарар, еннек үші Иккеті вин-вин болар. То есть, эксперттар тағаны, оны ұлар тәкір күттар. Бейі болағына начайды көрсөбіт сөп, қас неделі ай арас темаға туыран ұрық бұдын сөп, руками, оны ол клубница бұд спикер болын сөп, көдірін сөп, үйеретен сөп, туыр әкеп сияқтарын сөп күргіттар, делиться сөйімі знаниями деққа. Олеген бұл иккетті түгер мен нағачай пространство беребен, аудитория беребен, онына возможность, бары бірге сайдар бұдығар, бары бәвдің көттірір бұдығар таланынар бұдың дейіп күрдік. Оны құттанмаққа, дәліше развивать свое творчество дейіп. Сөп, нағачайға жүттің бұл, білен тұрар отың таланына күргіттір әлбақтар, сән керей мақты. Ото біліңе кәрі аңар қайдақ дейінген ән білейді көрі оны? Біліңе кәрі аңар творческайдар аға, онына наға ұлған потенциал ақтар. Оны в основном күттанан дұ, поддержка хоқ болан дұ, мұның өйір кейді хоқ болан хороғыр оны адан тағар баттар. Оны бігей бұл әлбәқ болан мұд, бірі бәвәвдің поддержкалыр болан мұд, онан үшіге күліп бұд. По душам кестіхтерін бағараллар кіргіттар, женскі энергия наполняйся гіңіхтерін бағараллар. Допустим, декрет кейін олар дұқы, елі нағал баға өлелер болақына, даже поход в магазин брағаник күрдік боларды. Олеген бігі көрсі бүйт брағаникті күрдік, нағал жөй, наполнение женскі энергия. Бәйін идеанын кем тоқ болағаны? Мен идевіннен образованиевынан бұғалтер бұн, оны специалист по земельным имущественным отношениям ден. Всю жизнь атак бьюти-мастер едім. Визажист едім, бровист едім, нарманы керен ардырғы төлелер едім.
ولكن هامي تتعامل اني كرسيون رار انتي كرتك انا بليجن трансформационный аню девишник тарга или параларга инытовын он женский проводник тем был он она уже верах дах пенеме ага сеп хачы гедетен очалы билинге тургуна тәү кәрене ахсанна кәрәнгәндә сынчалары клубка бу клубны саңа спыдым бу ноябрьгә ханга керсеп бит уже гербә Аллаһ хабыз саңа бит ага сабыз саңа хачы геде ага тәһә баллар нымно кергәндә гербә бит уже Ну, хүлбагайт. Ага. Оны хлобра хантын белән келәләре яха клубка кире дип тендер. А кыргыттар вообще бәләр бити бит дип киттер. Бандык с подружкой инден келеп дахтыра. Хәп, начу геди, билбә җаңгыр моны сурыттарын келәгән ди. А это огромный шаг. Хәп, дип барын. А мин социалист идем, мин видигнавын санавын үлестевен онны кәсибен. Хә, баны кәсибен кәдерен онны булган кәләләр, подругалардан истән кәләләр сарфанны радио күрдек. Ул хада күрсәр бүтән иң кәдерен онны иң кәрәндәр кәләләр. Моны тум кадар моны тухара программаның үлелен дип булу ди. Ага. Программаны итен дә мин творчество марыллар, хә, организационный способностьтарым. Онны нага хайвын. Кыһалавын бу, например, ноябрька бигеха бастан знакомство дене тәһәп, проявленность и окружение дене тә. Антон буллагына карта желания урып бит бирге. Антон зум встреча лахат бит. Китайы кытта хәтта хүләле якка һәбиден. Китайы кере. Ага. Спикердар бит кәпсилләр һәп. Бар ки мәхара дополнительный доход күрдек булган септен. Антон бу неделяга письменный практика урып. На самопознание ден һәп. И Он на в конце месяца, мы на подведение итогов курдук курсиги болар медитация лаха им болар. Угу. Сеп ден хачу гай вонда беге кирячу теме кеттигар, бу клубка кире төлбүрдәк тоена ипит, онна бу кыз клубтарга хасастырдан сылжалар идена ипит. Ати марын тен хар бу писастырдан хачага хок деп ипитти. Угу. Онна же бу клубка кире төлбүрдәк до дена идалар. Төлбүрдәк, ыйга ике тенча. И какие-то хинча, чтобы каждый смог войти, девик курдук хэп, организационный взнос курдук, подписка ежемесячная. Ага, он на бухало бра, табора сияга бабула социальные сети мне бар барганди. Бар. На бу манна, иген кайдах о сети мне була вити не мейталлар. Ага, Люция тихатин сеп, ага, женский клуб тихатин сеп, Люция Игнатьева деменанна, апунан. Сепата ти бабулах социјални се ти мене булар болахат на Луција диакатен се пикен декорачилер. Он тоа бунда бу тохтарен клубен кати лахтара и не ја хага билен турар махталах по тохтар джакла бра. Он тоа тохтара хайде бдутан тох тара тупсу бдутан и не чеман дека кайдах егај кел битертен и он тоа тох ин махталалар ја хага. Он тоа кепсети джуга. Выслушали тех ходи, он начал так мандык фуршет он стал и начал бать кини корсовит. Кесте начал именно мандык разряд энергии куток болар. Разряд Он на заряд положительной женственной энергетики девку. Он как и хага, крада надо делать. Крада надо. Он курдук бу, тебе я видим, ой, дюхен, ой, дюхен, хартак путнаре. Ти, курдук кыргыттар, керей махти, негестин кепсе тиген кырдын хан ады була атчы, біле тоқ тесер же, тоқ ара хан атын, отын дақсар бола қана психологтын ады хоқ тебе күрдік. Ән кеме қара хан ағалар яқтын ады. Бәй бәйдің поддержкалық тақпыт обязательно. Онна ұлыған самый миссиям ден кәрәң ар жылық болуын күні. Кәрәң ар настроение тұтты ұлыған тұтылық тақ дек қасапте, ойлыған бары жылық, наға чей мұндық нәліхке болар бұдығырден. Ата клубкар бұл сағаның қатшыға қалалар дейтенде, ол құлы бұра ағам хастақтар алтын, бейін кәнне, әбәйлер еген кәлелер тұ? Кәлектер сөр болдаға де. Кенерге комфортно. Кенерге мен анағыз, жалысты кәлінде мен ұрағын. Конечно, аха, начу кетті. Клубын бұл джакузкайға бар, де? Джакузкайға бар, аха. Отай, онытын, ағамай хүрін баға ханан үсі бұты бұй? Ой, мақтал ұйып бүкір. Нағамындық үші мечтал ақпын сәп, ұлаған женскин центр ақпын барын. Онтын, бұ әдәрірді ақпына, дейін қы, начу болуыды.
Люция бүгүнгү бири бүтөргөн жетап кармактанабыт. Багаханан толуктун унутун кырдыккара аймакка тухуламмыт. Үрдө ачыга эме тухалах үлөнү орасыл жаргын көрөмүн хайыр деп унутуп эдерки улланды. Эдерки деп акканы барар гана бардын каван бу жактар аймак эстүргөн саханыргар бейдин таланын жогорун арнаныгар ме хачыга үлөнү кетасыл жанын бенк лакын келдирер буланды. Анан кытат сайданис эн клубун кытачылары элбединдер. Лохан махтал, ингербук катыгар, за теплые слова, хэ, спасибо большое. Сөп, энеден туран бұтаттан бүтәхек түхімақ бітегер кирек бит, аға, ол енене кылгасық тобуға бара бұт, тоқ тобу кәне көрсеоқ бит. Бұрап, соқон, үп қарчы, анығы кеге олығын бір солталақ әйгеді. Қыз бенедейнік айы күніс 12 час 15 минутаға сықа телевидіне тігір. Бұрапқа, суыққа соқолыңа сығыннақ, күннағы олыққа тұғалақ сөбелер, әйтінлерейлер, тұғаннақ специалистке бұғы бірге ұйыты берін, қору елір күқ әйгі береге. Бұрапқын біл, тұтыз, тұған, онына үпкі қарчыға білейгін кәңет. Үйерік бар барамат бай күнді көрәчілер бі. Үйерік бары әйгеттен саладың сұрттардар үләға үйдеға тұхайыр әйге беріне қазап турнығы айқыры күткен. Қаз сұрадықсын медицина, спорт, жүрілуқ әйгеттен үтеу сүбәйттерін үйерік өті көрсеуққа. Түген болу кестіленгілерін еңен тұңын білеққа әйге дұруби бердің күтірі тәңе жұлғыққа. Аллаха жиғыт аранатчылақ, жекергенгіт бүге әркеннәк, өйе бүллік көміскеллік болың, долару жолынан толың. Кәрек әпсәннәк, үйрек әйгәлік, чәппер айы болар әйге жекерген беретін көті түмен доғдыр. Қаз бәдінсі ақсын 12-ні 15 ағыта кәраңар әйгеден үләтін жарығын сұрдатар әйге берені күрігітгерін әрауды. Беребден салқы бұд, түрді сәлдіп бұд намыны студияға керді. Оны бұ әдір урбаниттарға, елерге болуды, тұханақ етінері бар болуға, оннан аң бейқы ғаджытты кәлі. Бұ әбей дұқыт темызар кәпсі, сәрге Айталина Константинова. Айталина, үте күнінен. Үте күнінен, үте күнінен күнді көрәтшілер. Әбей дұқыт тен білеген опсайынан қаз бірді кейхі бюджет көрілілер болпадақ, білеген иелі, осколы қолыры күтті әбей дұқыттақ тірсі. Мен болағана сүрінен білек күтайттан, оны Москваттан товар ағалын перепродажа дем болар болаға де. Оны сәптеке ғыналақ, малы халы, бәйяғар, джекергенгер анан. Наға жөйді қолыңын ұтын атылы аққында сөп, бәйяғар ұтын сәптеке ғыналақ таңа ғады кәтек қын сөп. Аха, қолыбыра жете, бұ барыстақтық сақастағын дейін тұғой, оны қайдақ кей атылығы өнсі бе? Отым, амбастан мен қолыбыра бәйім қағалауыппын кәпсен, мен болағаны бұ кей декрекке ұрдағынна ұрдық иеде, әбей тұғынан жарыттына бұны, әбей қайдақ күнін бәйбір дұқот келдер әбіне дейін толқойда бұдым, оны екі соғылыр, білген бұл үйесі соғылыр бастан үйренбедім, қандық интернетке тұқ барды бар білейін, кейі ұлла дағаны тұғы бардың тобулуын сөп, тұққа бардығыр үйренен сөп. Оны күйіқ, оны бағаранады, бағана. Бардың қасығымын, көрімін, оны білен тұрар, жек әрген үйренен ғанады. Оны құлы бұра кергенмен күтті сөбелігін, бұл маңық бар әбет, маңық қағылыққа хөп әбет, маңық әргенеққа хөп әбеттен әтегелер беден. Оны тұтатына, мен кергенім үші байды көйен бартығыр ұлсан, үйереті ғен бартын маңық сып-сап оңыран іспет бет. Оны білеген құлы бұра бігеге қастағаны бүліқті әттімде 10 жағыл болды, өлі әбіппет. Бұ бәйім өттін ұрық көрәтшілер білбіттірі болу, бұ нен өттін декрекке ұлыру меніне сақа телевейіне тұғар өләлейі болдағым де. Білін тұрар білер болықтақтын. Өләлейін тағынан, мен өсе ол өбейі дұқытынан жарқтына жүрдім. Оны қанды көрекемге кейін бір ғылайар, әләйер болдаға де, оны ұқытан кәспекке қолыбыра қағылыққа, салғыққынады. Бігі білеген сүрінден ол бүлік бүтігер қытайттан қайтық күнін қақастығыры өретебет. Оны кенлерге бұ логистика,
أغلب بيراهن أنو تنمية عمره بتصير. جاك دايتان خد حكاستر بيبدي. دايتان جنواتين بو إنترنت سيتي من جنوا حكاستر بوقت خنجي. خلو برا قصدنا تون بلبيت برلجينيا بار كتاي سكبل شات كار بيلن ترى عندو يدوق تون كتاي هامي ترغوي точка болар булгади тох парчеп чекесина тох парти фирминнай таңстар бит маллар бит барта кытайдан келеллер оны холыбра бу кастаганы китайская площадканы үйретебит оны араста хеп кеге холыбра бурусты хого сегмени металынс оптовый ден холыбра кугуна неметы вагынс кугуна натылгачларга гынада өсөтеп чеке болар онто холыбра кеге оригинал эти онык манык биле Россияга бабулдубут фирмалар эң баалар ди. Ол фирмалары кытта хакастын. Ага. Оны бәйде талар, бәйде көрөр. Көрөн баран отта бәйде. Чепчеге гынага тон хакастыр булла ди. Холыбыра чэ тугу холыбыра ки хакастан билет алын себе холыбыр дур буллакка. Билген буллагана ити интернетка сәйлем аны көрдүрөр. Тепсир жонордо акпут. Ол аны киндер көрөннөр. Ордук бу قسمه ای اینیتن تو کی دو کانادا نه؟ بو ترند پلو بو وقتی برای جنده خدا برا کنده کرد که میگه بو ترند دوای اردوک برار تواره اتیلری ادتن بله کردن هکاست کانادا بیه خو خدا برا لجستیکا بودی تی این نان کلیت این هم بله منو لر بول لعدي لیکن اتون نم نوی اوربانیت تر دی بله لر بولو قسمه ای اینیتن بو هنگا جلالران خدا برا ساین Хакастылларда, хайын хакастылларда номну бу күхүн келен киннер бу атыга эддеттен белән ниллер буллагы. Контон колобра чэ улан көрөккә бу энкеден олорор свитшот ям олор буллагы. Ага, бу свитшот кен бен колобра дая инден хуртыр. Ага, фирминне хуртыр якын барар буллакына олонук площадканы не оннук тугу үрәге үйрете бит. Ага, оны колобра киһи бәйдә ме логотип тақ таңаста тылын сөп, мал хал атылын сөп. Ага, әйе ханды кортын хагасты ди Гуанчжоуда. Хо, биһи бутын арас кораттан була ди площадката, торговый площадката биллән торортын бары да сүләре биләлләре булу, тау бау дием булар, һә? Ол оны колобра киһи оны таһанын хастагына площадка бар. Ага. Онын Ата хлыбыр дебу, кытайып, кытайтын хакасты бин деген оны уланы кытайды билаган. Кытайды ел оқ билбәп бин. Дәр чоу хайда хакасты бин дебилбәп бұлақ. Онты бар ди, хамай кей хлыбыр мұнақсыер, бұл манны мен кытайды билбәп бұлақ бұны хайда хакасты бин дебилбәп. Дә, оны калқа болады. Ага, оны хлыбыр олық бұрысты ән кытылы білерің нады та хуық. Оны ген бартын хайда хакастырға, хайда бұл атығыты кытта кәпсілерге кытта верет әбіт. بلیگن بودن بیهیگی سکلات تاخپت، لخان سکلات تاخپت. تو برای بلیگی پولوژی بلیگن جان برتا اولرن رژیتیگر هکاستر، لخان نکیه مغازه‌ای نده هنچباد بیهیخه کرک هند توستن نی، اونو خیلی دخو قب خالن تنگست دخ مغازه‌ای نده کریر استوکتر دخ بوده. ولی هن جای اولرن بلیگی پاندمیا ساعتن جان رژیتیگر اولرن هکاستر البته. بله من دخار استنار، بیار هب دخ تانه ملهالی بلوک کنسب ده. کلبرای کیه Тоқ тияқпіне білі мәні қартынаны ұлла, қартысқаға түйірді, бұл мәні бағарауын дейді, оны ламбаран көрді өті, оны бәйдегер оны хакасты ады. Тоқ тағаны мәні ұстуға ол барыстай. Ол ата бастан мәні кебітті хакастылар, оны ұланы кәті еқтірін ады хакастан барандар дей, қасарайы кәтәлілер. Кәтәлілер. Ем бір білген барта кеге барта үйренмет, қолыбыра арас де онлайн мағағынлардан атылыған дей, оны ем бір кәтәлілер. Оны бары қолыбыра хорожын әремет болуын сөпте. О, чөйір көтәбінді, оны қатшымдықтан бейбінді, дебі көті құлыбыра. Оны төлібіреген қайдағы құлыбыра? Оты төлібірін хембер әрдеттен бұхарсыр болан дей, әрдеттен төлігін, хембер қандық бағар білеген олық үдді біле де қады, қандық бағар тоққа приложениеттен хембер оның қақастығын де. Оны хембер күйдаған? Оны хембер күйдаған. Күйдері оттан ағаяқ күт болар, склапы болағана. Келер склад бұтығар, оның жомбұтығар бөліқ бұтығар әдебет. Бұл маңнық тұқ кәлі, маңнық немелдәк заказғыт кәлі, оның кәліңі тұлың дейбет. Өтшіған әйін олып, яғын кітері өші қалың қамандылы аққын, үлелі жонырды аққын. Үлелі жонырды аққын. Склад тақын. Аға, склад тақын. Оның хамы үші өйден қолыбыра бұл иелерге бейі темабыт сүрінен иелерге дейін болаға дей. Иелерге де болбадақ бұл Улахан оборго скола олоруга, роскола олору билеген бәйлері интересттерінен мен қолабыра олақпын сәп, тоқсыз класс, оны мағағын ең кәрие бар бат кене. Манна бұл жүкізгі көрігі қолабыра Улахан оғы
улахан оготан хадаганы аксаннах уну кини кери барбакка шөбайтик бейтелен хакастыр уну таханан бейте ми эргинер уна би дохот киллерлер аха колобра биги эддеттен бу ие ого ми үретер финансовая грамотность тем булар булгаде эддеттен кини бу уту 14 сааттан кини хайдах бар мандык тугу бартына тылан бейтегер би дохот киллеринен төрүп төрүптен качыл бат ну колобра ого ми ону эде эргинер мажасавичубас докторугар кырды ке бихина эби оңорон баран хына тын оңорон баран атылыр булади аха уна ото холобра кихи толкуйда тагына тугу бартын толкуйдур аха тоқтын дагына билеген толгон турмок канада аха кобра атыта хок кихи атылын септу ген барди оңор мен о чеким далы хога Ote kim daha gaz biri hoca inin, kim de dolgir cender mi var bunlar? İşte nek tuğen ya kolabora min emiye kırgıtırga üret açıvin. Tugu orduk beyin interes tahkınında kolabora kimere bagar tuğkar orduk interes tahkı bulu di, kolabora kimere brahanyık teriyer kustağı bulu olun ne ebi tuğare hakastın höp de, kolabora ihit komos atılın söp, plad narazıla ihittir brahanyık kanallah mallara atılın söp. Tuğ kimere Kolobra bayar bolun sep, ol bayi tıgar saptarı, saptarı, nispisileri, bartın çepçiki hına katılın sep hep. Oto kimero kolobra tanga satılın bağırı da. Ebedar kim dağını tuğu bilbek bollağına, onunla kolobra sübeleyen bir ebed konsultasiya denine akbin sep, onunla kolobra kihi kalen kihini kütte, kepset dağını orduk kınattanır di. Orduk kınattanır, onunla Onu kepsete olurun össü tuğara ideye kiretçi kolubra. Onu tahanan biznesterga, biznestağ çoğunlu urbanikterga emeye konsultasiya berebin hep kolubra. Asortimenin, bile tabarın, arağın, bartın, kanatın bağırır bollağını da. Bağır kine kantan eratın hepten hakastırı bulu. Onu ebi tuğara Эби крыгыбай, чугей, барар товары, чепчике хынага ни атылын сөп. Оны бие тобуламыт, кепсете мед көрөмөт, бартын чөбайдык нардан беребин. Колу бар сыната кас түгөл үрдөтөр надалагай. Ото билеңге тургунан рынок күнай үрдү турар ди. Аха, оны үрдү турар кемегер ки хем бир толкуйдур көрөр, анарар колу бара кайдах ортогынаны көрөр, теңнен көрөр. Уна бу Tabarta niye tutulukta? Kolubra tehdini ebiyek bün sebi diyen. Bilgin barta ahagas, klasiyatka barta ahagas onu görünür ortağının taharalları bulağa diyen. Sep. Hep, naha çüge onu da kamanda atır hekha hekha diyor. Çoğun eti elbaq bit yedin diye. Dehe ki yürüyün. Naha elbaq bit bol badaq. Aha, sönnen bir hekha bile. Tabarı kösür, onu nardır, onu berer, kihilaq bit. Kihilaq bit. Kihilaq bit. Çünkü baytık bir talan bir talı bulursan üreliği cevap. Aha, onda bu bir hikaye kırar. Çünkü temel kattıhan iter. Aha, çünkü baytık atıyor tuhane kepsil roller diye bit. Telefonun onda atın solun iter kat do diye bitir. Atılır gibi yere niye meti diye onu yere atıyor bir dayak do diye niye bit. Da yere an bilen turar barta bilim başka bol batak. Naha sen Allah da bol batak. Kolabora ki. Aha, udamır soğuz ki kolabora. Бәйті талар қастағыны каталықта ақпын, қастағыны варианына ақпын, ол пакеттарынан көрін құлығыра қайыр. Аңардыз консультация талабынду, аңардыз бизнеске консультация талабынду, әбетер көнірі білі үйрене бінду, енденіме арастақ, оны құлығыра кеге негіттен құлығыра едіқтірін сөп, оны дәймеме социальны еңтемдерге барбын. Ачаны, Россия бұл социальны системіне әністіріне цар сұрыйықтырын сөп? Сұрыйықтырын сөп. Оны тұн қолыбыра кейі түгәрі атылғын бағарар болағына да, әбетер әлгенен бағарар болағына, қыстағыны мұндық YouTube-ка дағыны да көрін сөп кейі амбыстан сағылғырығар, түгі қайықпын сөбі, атылықпын сөбі де. Оны білеген оғылыр дағыны, оны обыркос қолығылыр дағыны, ембір интерес тәқтір, оны әме арас трендері көріннөр, әме оның көріннөр әргін еқтірін сөп. Оны той елерге білден тұрар білі ехін бір жиыға олырын әрем, оғылырын таңынырын бағарар болаға де. Хін бір білген үрдіу тұрар қолабыры жоқызға көріке білден тұрар, хін бір үрдік нағатур оралар таңыстырын. Оны тұн бұл Қытайдан келер,
приложенияга колдору берен нахтарына элбек оголох ие кастаганы оготун тон тепчиге гана атаганлар болот. Эти приложения одна атык принцип то? Атык принцип тон дау бау ден бар, поизин ден бар, 1688 ден бар, де барда биллер эм бир анды дүгө биллер улахан торговый площадкалар болалар. Ага, онно билеген тон этимет онно колдора эги үрөнгө хатын барар болох атна каяндагын загран паспортдах болуктак кетсе тоо жетке билген туура биле бабунун хибестен карта российский карталар бит кыяхтан и биле тосем болары российский карталардын кыйын атлас баппыт ага эп олеген онук загран паспортдах болохна эн үрөнгө кынсы онно токтаганы кеги үрөнгө устуга хоох кеги барта хатыры тон хатыр буллан ди онно тон колобра толкуйдан бу көрдөккө билиңи улре турар кем рынок кемигер эм бир ага жон хакастыр билиген бие эмел бакпай бөлөктөкпүт оны көрөчтөрү тоңремете интерьерге болохатна биллерин сеп айтылына мактанабыт нахачей атын бу ме билиңи уяга көжүстөк тола айтнерини дашты деген кепсевикер Билтинге тарип бирге болбут көрөчтөр битигер мактанабыт эритинде бирге болун дениграбыт этенге болун көрсө хадери